Сибэкки бэлэхтээтибит, торт ылан биэрдибит, инэн уонна Тюльпаны? Сибэкки да? Сибэкки. А, только дудя. Кэргэммэр ноутбук биэрбитим, кыыспар телефон, тэбээбитигэр хахалыы Иисус диэн силуэтка туох баар дии. Маҕаһыын онтон платье ылан биэрбит. Эр дьон бэйэлэрэ кистэлэҥнээх буолаллар. Барыларыгар доруобуйаны баарабын, дьолу-хоргуну уонна барыта табыллан истин, постоянно үөрэ-көтө сырыттыннар уонна таптаатыннар уонна таптыылларын туһугар. Олоххо туох буолла билиин бастаан туран доруобуйа доруобуйаны баҕарар эмитэ барыларыгар оннуттан оҕолору өйдүбэттэрин курдук ону туох чехойтон таһаан сонно то доруобуйа буолу диэн доруобуйа бабыллаана барта баа буолу диэн Всех женщин, девушек хочу поздравить с приближающимися праздниками. Хотел бы пожелать вам счастья, удачи и успехов в работе. Саха эрин кэрэ кыргыттары дьахталларбытын, эбээлэрбитин биллэн турар эҕэрдэлиир буоллаам дии. Бөлүгэр ааска хандал бырааһынньыгынан мэлдьи биһигини үөрдэ-көтүтэ турдуннар, кинилэр баар буоллахтарына биһи эр дьоннор олохпут табыллар, үөрэбит-көтөбүт дьоллоох буолабыт. Онон бэйэ-бэйэбитин харыстасаһан эр дьон дьахталлары, дьахталлар биһигини эр дьон өрө тутан, онно олордохпутуттан саха норуота хайда силигилии үөрэ-көтө дьоллоно туруо буолла.